di lereng bukik nan hijau. Di bawah payuang liang langik Minangkabau. Dahulu, sawah bak hamparan ameh nan basinar di matohari. Rimbo bak ibu nan marangkuang, diam, namun inyo sakti. Niniak moyang kito lamo bapasan, nan mambuek adaik nan kawi, nan manjago pusako nan tinggi. Karano harato pusako bukanlah untuak diparatakan, tapi amanah nan dipikul, ditata, dijago turun-tamurun. Namun kini angin lah barubah arah. Daru masin pambangun mulai mangalahkan kicau buruang di pagi hari. Nilai diri mulai dipukua jo angko, dan tanah kulayat nan sakral tak lai disapo jo salam. Malah kini dilirik dek mato nan lapa akan harato. Pamatang nan dahulu kokoh manahan aia, kini alah mulai runtuah. Bukan dek hujan, tapi dek ego manusia. Kita saksikan Maruah nan Tagadai. Memanglah dulu, Iban. Nampaknyo banyak bana yang udah pikian. Bukannyo banyak pikiran, tapi rusuah ati den. Sawah nan di ujuang tu alah duo musim indak dikapuak urang. Rumpuik lah tinggi, pamatang lah mulai runtuah. Mungkin dek anak mudo kini lah banyak nan pai ka rantau, Bang. Nan tingga di kampuang ko hanyo gadang se. Itulah nan den rusuahan. Sawah tu harato pusako tinggi. Ditingga mati, dijua punah. Takana dek ambo lah, si Indra bapulang dari Jakarta. Keceknyo ado nan dibahas soal sawah tu. Mambahas masalah apo? Sawah tu harato pusako tinggi. Dijua indak buliah, digadai indak laku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baratuak. Yo. Duduak. Amak. Duduak. Anwar. Ya, Mak. Tolong buekan minum untuak Uda samo Mamak, ah. Jadi, Mak. Apo nan mambuek ang pulang baduo jo Panglimo? Ado kaba baiak, Datuak. Iko si Indra mambaok kaba rancak untuak awak. Zaman kini ko, Datuak, awak paralu caro baru. Caro baru nan bantuak apo? Sampai mambaok map jo karateh sagalo. Mak Datuak, Amak, Indra dapek paluang di Jakarta, tapi paralu modal. Tu kabanyo sawah nan di ujuang tu ndak lo dikakok samo urang lai. Kalau awak jua sawah tu sabagian, pitinyo bisa dijadian. Ai, Indra, lai jo ang sadar mangecek bantuak tu, nak? Apo ang kecek ko, Indra? Sawah tu harato pusako tinggi. Nan punyo bukan amak ang, tapi kaum nan punyo. Eh, Datuak, janlah buang emosi bantuak ko. Sawah ko kini ndak ado yang manggarap doh. Daripado mati tu buah ilalang, labiah rancak awak jaga pitih. Palimo, angku diam. Angku bukan urang nan basawah di situ. Angku datang kamari mambaok racun jo muluik madu. Mak Datuak, Indra bukannyo ndak hormat adaik, tapi adaik ndak bisa bali nasi. Indra di rantau tu bajuang. Indra ndak dio jadi urang gagah. Dah. Kalau sawah tu dijua, apo yang tingga untuak awak lai? Apo yang awak wariskan bisuak? Anuar, realita kini ko ndak sarupo jo carito lamo doh. Anak mudo kini ko paralu pitih, ndak pamatang tu doh. Indra, ambo tahu kini iduik susah, tapi sawah tu nan alah manggadangkan awak sadonyo. Indra, mandeh ndak pernah barang ang bamimpi, nak. Mandeh bangga ang bajuang di rantau. Tapi jan mimpi tu tumbuah di ateh luko tanah. Mak Datuak, Amak, cubolah caliak bana dulu. Kini ko ndak zaman saisuak lai doh. Urang di Jakarta tu lah mambangun gedung tinggi-tinggi sadonyo. Tapi awak di siko masih mampatahankan sawah nan indak mangasiakan tu. Apo ndak malu awak? Indra kamanakan mamak. Malu nan angku kasuik tu malu dek harato. Tapi malu nan mamak jago ko malu dek adaik. Sawah tu bukan sakadar tanah. Di situ tatanam tulang-tulang niniak mamak. Di situ darah mulo diputiah. Alah, Mak Datuak, kalaupun niniak mamak awak dulu iduik di zaman kini, pasti inyo mancaliak anak kamanakannyo pakai oto rancaknyo, naiak kapa tabang untuak subanta. Ndak liau inyo mancaliak anak kamanakannyo baku-bakuang lanyah. Lanyah tu yang mambuek Indra bisa sakolah ka Jakarta. Kini, lanyah tu dia kampung. Aduh! Ang tu masih ketek. Jan sato lo bisa kadang. Mak Datuak, kalau awak jua sawah tu, makasuik Indra awak karajo samoan. Pitihnyo bisa dijadian biaya sakolah anak kamanakan awak bisuak. Indra, jua jo gadai tu hanyo buliah untuak tigo pakaro. Mayik tabujua di ateh rumah, rumah gadang katirisan atau gadih gadang indak balaku. Kini den tanyo ka, ma nan tajadi? Indak ado. Ang hanyo nio manjua maruah demi gaya iduik di kota. Hei, Datuak, jan pakai adaik untuak manakuik anak mudo. Dunia ko ndak samo jo dulu doh. Kalau awak indak barani maju, yo tingga se lah awak di kampuang ko. Jadi saksi kamiskinan nan indak bakasudahan. Palimo, urang sarupo ang manyabuik kamiskinan sabagai daliah untuak mamakan hak urang lain. Ang indak lahia dari sawah tu. Ang indak tahu bara banyak darah nan taserak di pamatang tu. Ang hanyo manjadi dagiang busuak dalam dagiang kaluarga kami. Kalian sadonyo danga den mangecek. Pusako tinggi ko ndak buliah dipaikan jo lisan sajo. Paralu kito ingek baliak, dari mano kito datang. Barek bana ini. Barek bana. Di situ adaik, di situ anak, ambo ko di tangah-tangah. Ambo paham. Kau tu ibu. Hati ibu pasti lunak. Kalau anak susah, dunia tu dak taraso adil. Si Indra tu anaknyo santiang tu dia. Kalau dapek basuntiakan modal, bisa jauah langkah. Kalau gagal, ibo awak. Indak ibo ge kau jo anak kau. Tapi sawah tu pusako tinggi dah, Panglima. Uda tahu. Ampun, nan amanah. Amanah tu bisa dimaknai macam-macam, Rubiah. Amanah manjago adaik, iyo. Tapi amanah mambuek anak bahagia, itu tangguang jawab kau sabagai ibu. Itulah kau. Luruih bana. Datuak tu indak ado ge pikia panjang doh. Anyo pun dak ado anak ka dibiayai. Mangkonyo anyo tanang se. Tapi kau, si Indra paralu modal di Jakarta. Baa si Sari ka balaki ka bisuak? Tu ndak ka mungkin makan nasi jo garam tu, baa kau ko. Tapi kan cando Datuak, harato pusako tu bukti adonyo. Bukti nan kau sabuik, Rubiah. Ah, gunonyo kalau paruik utak, Rubiah. Danga kecek den yo. Urang di nagari sabalah lah kayo-kayo manjua harato wilayah. Rumahnyo batu sado. Anaknyo pun kuliah di lua nagari. Agamo awak pun mangecekan, elok maninggakan ahli waris dalam kaadaan kayo daripado bangsaik. Takuik ka niniak mamak dalam. Zaman kini lah barubah, Rubiah. Dulu mamak awak bajua tanago, kini cucunyo bajua peluang. Itu beda. Wah, indak usah kau pusiang kini. Kau baco bana lah tu. Nan tando tangan tu aman se bikun. Nan aden tu indak mamaso. Kau pikian bana lah, Dok. Pikian bana lah. Ya. Tapi, hati ambo nan tapacah raso. Kalau ambo tanda tangan, apakah iduiknyo? Atau ambo nan manuju ko ka kuburan? Mak, dak ibo Mak jo den, Mak. Jua den ka makan, Mak. Pusako tinggi indak dimakan bali, indak dimakan gadai. Hilang pusako, hilang maruah. Banyak dijua, Rubiah. Yuk. Mak, capeklah, Mak. Sakali tando tangan se lai nyo, barubah nasib awak sadonyo. Dak paralu Amak manjua sayua ka pakan tu lai doh. Dak paralu Amak mambajak ka sawah tu lai doh. Amak tingga duduak tanang se lai. Tugas Amak mandoa se di rumah tu lai nyo, Mak. Capeklah. Aduh, ka Amak lah pasan. Iyo, Amak caliak tando tangan tu. Tabayang dek Amak, niniak mamak Amak dulu alah payah manjago raso ko. Mak, jan takaja-kaja, Mak. Pikianlah dulu, Mak. Si siap Amak tando tangan karateh ko, bisuak ko anak cucu Amak yang akan marasokan lukonyo, Mak. Sabalah barubah, ya. Dunia tu lah barubah. Kalau awak dak tando tangan ko, karateh tu, awak tu yang tanah jua. Capeklah, tando tangan se lah lai. Mak Kalimau. Kalau kamajuan yang mambuek kau bacarai, itu ndak maju itu doh. Itu ilang arah. Ayo, Sakti, ayo, Ramya. Pakai tangan kau dari karateh tu. Mak Datuak, jan sato lo urusan ko. Berhak kecek ang. Berhak bukan berarti kau nan punyo, Rubiah. Kau hanyo urang nan dititipkan. Kau lupo bapatah awak. Kabau tagak kubangan tingga. Kau nio maninggaan kubangan nan lah bagian kau iduik. Alah, urang basuaro tinggi, biasonyo atinyo sadang kusuik. Kalau kusuik dibaok jo emosi, nan patah ndak bisa disambuang lai. Deh, Pak Haji, niaik ambo ko cuma maminteh jalan. Kaum ko lah talampau susah, Pak Haji. Kalau awak indak ado langkah maju, kaum tu diganang duo se lai. Palimo, Indra. Jan sampai lidah. Duduaklah kalian di bumi nan samo, jan sampai lidah mamutuihkan tali pusako. Ambo datang kamari bukan mancari manang atau kalah. Ambo datang kamari mancari nan elok di nan kusuik, nan luruih di nan bengkok. Dan kalau kaputusan tu ndak samo jo kami, baa? Ha? Musyawarah. Libaikan niniak mamak, alim ulama, bundo kanduang. Kalau kaputusan lah bulek, baru langkah awak ambiak. Dan kalau kaputusan tu ndak samo jo di kami, baa? Ha? Kalian lah yang harus mamiliah, ikuik kaum atau bajalan surang. Tapi ingek, urang nan bajalan surang, bisuak ko ndak ado yang ka manolong. Alah, sudahlah batikaian bantuak ko. Api jan ditambah jo kayu. Jo kapalo dingin awak manyalasaian. Bukan jo emosi. Palimo, Indra, ambo mambawa catatan lamo dari surau. Tanah yang di ujuang tu bukan tanah biaso. Itu tanah pusako tinggi yang lah disumpah dek niniak moyang awak. Ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek. Di tangah-tangah digirek kumbang. Bagi siapo nan manjua, inyo akan kanai kutuak. Nio kalian kanai kutuak. Pak Ji, Pak Ji. Itu kaji lamo tu mah, Pak Ji. Kini ko bisnis, Pak Ji, bisnis untuak kamajuan awak. Palimo, pitih memang paralu. Ado pitih mambuek urang tagak, ado pitih mambuek urang rabah. Tanah pusako ko yang mambuek kaum ko tagak salamo ko. Pamatang sawah tu harus kito jago. Walaupun zaman lah baganti, identitas tak buliah mati. Harato pusako bukan harato dagang, bukan ladang pitih. Bagi sia nan ado niaik nan ka manjua, samo aratinyo manantang niniak mamak, mamatahkan sumpah, maapuih namo kaumnyo surang. Datuak, ambo ko cuma manyampaian pikiran. Dunia lah barubah. Kalau adaik indak bisa. Cukuik! Adaik indak buto, Palimo. Nan buto tu hati nan silau dek pitih. Ang tahu konsekuensi kato ang sabanta ko? Palimo, dalam kato adaik, urang nan mamaso manjua tanah pusako tanpa mufakat kaum, samo artinyo mangganggu tali pusek. Hukumnyo indak ringan. Mak Palimo, jan dilanjuikan lai, Mak. Dari tadi, kato Mamak lah mangadoh urang di rumah ko. Ah, salah den. Aden ko anak kamanakan juo di siko. Aden berhak di rumah ko. Hak mangecek ado. Tapi kalau kato mambuek pusako ka ilang, itu ndak hak lai tu doh. Itu panghinaan adaik. Palimo, ang ampia ka garih nan indak buliah dilangkahi. Kalau hari ko Palimo masih mamaso manjua, mako kaum berhak malakukan sidang adaik. Hah? Sidang adaik? Iyo, sidang adaik. Dan kalau terbukti ang masuak, Ang akan dinyatoan indak bapangka, indak bacuku. Ang masih tingga di dalam kampuang, tapi namo ang indak ka disabuik di dalam kaum. Datuak, janlah kayak gitu. Palimo masih ado lagi keluarga awak. Darah dagiang indak babuek salah manjadi batua, Rubiah. Adaik indak pandang kaciak, adaik pandang maruah. Jadi ambo ko diusia. Alun. Ari ko kami masih mamaafkan, karano tanah pusako alun tajua. Kalau satitiak sen goresan daun tangan di karateh tu, Palimo, angku pai bukan sabagai parantau, angku pai sabagai urang yang ditinggalkan. Ah, salah den. Aden ko bapaas pai iduik sanang siko sado. Urang Minang iduik sanang bukan karano pitih banyak, Palimo, tapi karano masih ditarimo adaik. Piliahlah. Pitih atau pusako, dunia atau kampuang. Alah yo. Kalau iko kaputusan kalian, aden yo ndak sato di siko lai. Tapi jan manyasa kalian di kamudian ari, ndak. Jan manyasa. Ingek-ingek tu. Ya. Da. Ambo tahu Da panek, Da. Tapi jan biakan raso tu manjadi urang ndak punyo tampek pulang. Kampuang ko mungkin nak mambuek Uda kayo, tapi kampuang ko nan mambuek Uda ado. Mak, Indra maraso diri Indra ndak ado guno. Di kampuang, Indra maraso urang yang ndak bapusako. Di rantau, Indra maraso urang yang ndak barado. Indra cuma nio sanang, Mak. Da, kalau Da jatuah, kami nan manyangga, Da. Jan rusak rumah ko untuak malarian diri dari raso gagal, Da. Indra ka datang mamak. Pusako ko ibaraik tali pusek paus. Jikok putuih, mati awak sabagai urang Minangkabau. Ang buliah pai, tapi jan ang tinggaan kampuang dalam kaadaan malu. Bunda, Amak salah, Mak. Maaf yang melebihan amanah yang pertama, Mak. Jadilah, Mak Datuak. Jadilah, Mak. Kini Indra pai ka Jakarta jo tangan kosong. Tapi pulang bisuak, Indra nio pulang jo hargo diri. Itulah anak kamanakan mamak. Pailah. Kampuang ko indak ka kama. Sawah ko akan salalu manunggu ang pulang. Maruah bukan kain pusako nan digantuang di dinding. Maruah tu harago diri awak sabagai urang nan baradaik. Kini banyak nan pandai mangecek adaik, tapi indak pandai manjago. Pandai mangaku Minangkabau, tapi pitih labiah ditinggikan daripado hargo diri. Banyak anak kamanakan awak tumbuah tanpa tahu raso malu. Itu bukan karano zaman. Itu karano maruah dijua jo raso bangga. Sekali lagi beri tepuk tangan.